Икки чабычах Иннокентий Сосин Былыыр-былыр биир ампаарга икки чабычах дьукаахтаһан олорбуттар: биирдэрэ тобус-толору арыылаах, сай иҥмит сырдык туостаах, арыы саһыл бэйэлээх чэп-чэгиэн. Иккиһэ кубус-кураанах, кууран-хатан, онон-манан тырыта-хайыта барбыт, туос кубаҕай эбит. Биирдэрэ аҕыйах саҥалаах, иккиһэ күнү быһа кыһыл тылынан кыыран тахсар эбит. Биирдэ чабычахтар этиһэ турбуттар: Кураанах чабычах мин түргэммин эппит уонна күрэхтэһиигэ ыыппыт, Арыылаах чабычах сөбүлэспит, бардыбыт диэбит Чэ бардыбыт Чабычахтар сүүрэн-сүүрэн сүүрэн испиттэр, кураанах чабычах ситэн-ситэн испитэ Арай ол иһэн кураанах чабычах сыыр анныгар киирэн былырыыҥҥы кур эрбэһинэ бастыгар сөрүөстэн хаалбыт. Оттон арыылаах чабычах эрбээһиннэргэ тиийэн кэллэ да тоҕута солоон табаарыһын аттынан ааһа турбут. Тыаһа-ууһа айдаана-куйдаана суох айанныан ыраах баран, тыаһын-ууһаан айдааран-куйдааран айанныан да сир өттүөн суоҕа.